يوم الدين. رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Yang mana ya? وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. واذكر, dan sebutlah, إذ, ketika, قال, berkata, أي يقول, berfirman. Dan ingatlah ketika Allah Ta'ala berfirman, لعيسى, bagi Nabi Isa, في القيامة, nanti pada hari kiamat. توبيخ, karena mencela atau meniwas, لقومه, bagi kaumnya. يا عيسى, wahai Nabi Isa, kata Allah. يا عيسى ابن مريم. Inya wandilah dikira tu mudhof tu. Nah, ابن tu ya teh, padahal lain. Apa nah? Na'at. Nah. Dikira mudhof. Ini ابن tu na'at padahal sebenarnya. يا عيسى ابن مريم. Nah, makanya lah, anu, makanya lihatlah di bawah ابن lah. Isa tu kan padahal isim napa? Isim manqus, ya kah? Apa isim manqus lo? Yang kada jelas alamat akhirnya tu nah. Nah, itu, apa? Qadi Isa, ya lah. Nah, ibaratnya tah, nah. Walaupun inya kada jelas alamatnya, tapi na'at itu memperjelas, ya teh. ابن مريم. Nah, itu. يا عيسى ابن مريم. Itu na'at tu, ابن itu. Nah. يا عيسى ابن مريم، أأنت قلت. Nah. مريم pulang mudhof ilaih. Nah, hapukam. Apakah engkau, قلت, mengata engkau, للناس, bagi manusia, اتخذوني, yang menjadikan mereka akan daku. Ikam kah, jar Allah Ta'ala, apa, mandiri Nabi Isa. Ikam kah, Isa, yang menjadiakan aku, ikam, وأمي إلهين. Dua Tuhan, Maryam jua. Ikam kah yang memadahakan pengikut ikam tu bahwa aku dua Maryam tu dua Tuhan? Nah, ini Allah Ta'ala meniwas dua kaum Nabi Isa kena. من دون الله. Ikam kah, ya Allah Ta'ala? قال عيسى, berkata Nabi Isa kepada Allah. وقد أرعد. Ini ada jua, anu, saking takutannya Nabi Isa ini, ada riwayat lain itu, perlu ratusan tahun baru bisa menjawab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pertanyaannya nih Nabi Isa. Takutan sidin. Nah, napa pulang jawabannya ini? سبحانك, Maha Suci Engkau. Orang Arab telah kalau melihat hal-hal ajaib atau hal yang di luar kepala, hal yang mustahil, pasti pulai hal yang amazing, amazing, luar biasa itu orang Arab tuh pasti mengucapkan subhanallah. Itu makanya ayat Isra Mi'raj, سبحان الذي أسرى, ya lah. Nah, itu karena melihat peristiwanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik, naik langit ketujuh. Nah, ke Palestina. Nah, itu subhanallah terus bawaannya itu. Itu. Nah, Nabi Isa jua selain untuk kekaguman, subhanallah itu fungsinya, nah, dalam sebuah kitab nih ada jua fungsinya yang lain lagi, napa? Supaya mensucikan, mensterilkan sesuatu itu daripada yang tidak layak. Nah, سبحانك، سبحانك, Maha Suci Engkau. تنزيها, nah, ialah mensucikan, suci bagi Engkau. عما لا يليق, apa yang tidak layak, بك, من الشرك وغيره, daripada kemusyrikan dan selainnya. ما يكون, tiada adalah, ما yang bagi, tiada sepatutnya. Li bagiku an aqula bahwa ulun mengatakan ma apa yang laisa li bihaq. Ulun kadada lalu bapandir kaitu Allah ai, bahasa kita. Bahasa kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala mandiri Nabi Isa tadi, ikamkah yang menyuruh umat engkau maulah aku lawan mama ikam tu Tuhan? Karena dalam tafsir As-Sawi dijelasakan tatkala Nabi Isa itu apa? Nabi Isa itu mau di, Nabi Isa itu diangkat ke langit, Nabi Isa itu umatnya tu terpecah, tafarraqu wa tahazzabu ala arba'ati firaq. Nah, berpecah umat mereka atas empat, ya, sudah aku jelaskan lah. Yakubiyah, Nasraniyah, nah itu Mulkaniyah, Islamiyah yang selamat. Nah, jadi satu yang selamat, yang berpendapat yang terpecah Nabi Isa nih. Jadi tiap-tiap nabi wafat itu pasti ada yang umat yang berontak. Mulai Nabi Adam tuh, ya teh, boleh dicatat. Jadi Nabi Adam, Idris, Nabi Hud, tiap nabi wafat tuh pasti ada yang berontaknya. Kontra kah ya orang tuh. Nah, itu. Nabi Muhammad aja wafat, murtad banyak orang. Karena inya berislam ipulai karena Nabi, bukan karena Allah. Nah, jadi apa aja tuh harus karena Allah. Jangan karena manusia. Paham lah? Makanya kesian Abu Bakar tuh memerangi orang murtad, tugasnya sebagai khalifah mengganti Nabi. Nah, banyak pun orang yang murtad. Kenapa? Kesannya Nabi mati, ya sidin kan manusia, manusia. Inni Rasulullah ilaikum. Aku utusan Allah, utusan, ngaran utusan kan bisa dipanggil. Paham lah? Namanya aja utusan. Aku nih utusan anu nah, ibarat bodyguard tak kada selamanya jadi bodyguard ikam berataan orangnya. Aku utusan anu, utusan tak. Kena aja bulik pulang bisa. Namanya aja utusan. Nah, itu. Di situ kan sudah tahu bahwa sidin tuh manusia jua, Nabi. Nah, itu. Ada jua mengatakan tadi, apa, Mulkaniyah, Yakubiyah tadi yang ngaran-ngarannya mengatakan Nabi Isa itu Tuhan daripada tiga, yaitu Maryam Tuhan, malaikat Tuhan, Nabi Isa tuh Tuhan. Sampai sekarang kita ada mendapati lah orang kayak itu. Nah, itu. Ya, Islamiyah yang selamat bahwa Nabi Isa adalah ruhullah wa nabiyuhu wa kalimatuh. Nah, Nabi Isa adalah nabi, nabi kita, bah nabi nih, dan ruh Allah. Wuh, kada gampangan. Julukan Nabi Isa ruhullah. Ibrahim Khalilullah. Muhammad Habibullah, tinggi lagi itu. Nah, itu. Ulama tafsir berpendapat membandingkan kehebatan Nabi Muhammad dengan Nabi Isa. Jauh hebat Nabi Muhammad. Kenapa? Nabi Isa kada bisa menghidupkan kayu, kayu yang benda tidak bernyawa. Nabi Muhammad pula, innal jiz'a hanna lahu anna. Oh, batang kurma itu menangis. Tersedu-sedu menangis minta jajakakan Nabi. Nabi Muhammad jajakakan ulun, jajakakan ulun. Masya Allah, batang kurma kada bernyawa malide, bapander. Hebat banar ya. Masya Allah, bisa kita namuni gitu. Pohon, pohon tuh nah yang sudah di batang kurma yang sudah ditatak tuh. Bapander dua Nabi. Hah? Ayo. Kalau pohon-pohon yang hidup kan biasa aja lah, yang bari salam kepada wali jar. Itu biasa aja. Ya lah, ya lah, malide, biasa aja sudah. Ini batang kurma loh. Batang pohon kurma. Masya Allah, benar gitu. Makanya satu riwayat yang batang yang minta mohon-mohon dua Nabi itu dijajakan Nabi, jajakan mimbar. Kada tahu ini di mana itu batang pohonnya itu, wah, luar biasa tuh saktinya tuh. Ih, mbah. Mau memohon dua Nabi, menangis minta jajak dua Nabi, masya Allah. Pohon hidup ya, pohon hidup padahal sudah kada ada bernyawa lagi. Kalau manusia kan wajar aja lo bernyawa lah. Nah, diberikakan bahasa ya nyaman aja kan. Ada strukturnya, ada bahannya, cagar dikembalikan ya pohon pang apa. Insya Allah, masya Allah banar itu. Ih, sudahnya membelah bulan. Kayak wali maulidi aja, kita belum SMS aja nah. Nyala lampu sudah. Masya Allah. Nah, masya Allah banar, apalagi wali-wali yang besar-besar tuh, Dek. Kada ketahanan tuh, Bang. Ikam bahajat apa kawan dia? Ah. Ikam baandak kain kuning di pagarnya aja ikam kabul sudah. Wali-wali di jamaah wae ikam. Ini buktiakan gitu sudah ya lah. Oh, mengabu mati lampu gup jar. Gahar-gahar aku di dapur tu nah mulai nah gahar-gahar. Am lah gahar-gahar artinya kekadapan. Nah, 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 nah. Kaya orang kada melihat tu kaya apa. Kadapan sekalinya apa ya handak bukakan lawang aja. Wali Maulidi di muka sudah. Insyaallah. Oh, nyala. Ih. Ikam makamnya sudah. Makamul a'la tu pang sudah. Aduh, main-mainakan. Ih. Itu malam Rabu jadi malam Kamis lain pulang. Mati lampu jua pulang, bup jar. Ini kenapa aja aku ini? Doh, ih. Akhirnya kan nundila kada kawa sekali dua kali ya lo. Anunya tu. Ya, kada gampangan. Insyaallah. Ih. Dasar lain. Dasar lain. Lain si Edo tu dasar mana lain. Itu menentang mana gitu. Kada bunyi lagi di steker sing banyakan. Ya, mana stekernya? Mau kuhitungi berapa gitu, 100 ada. Kita steker-steker tu, insyaallah. Siapa inya tu penasaran siapa kamu ulah tu. Ih. Banyak banar stekernya. Ih, si Nur aja tetawa. Siapa maulahnya? Lalu Ipul menyimpan ya stekernya jua pulang. Ih, koleksi Ipul macam-macam kena gitu. Ada-ada aja ini begini tuh. Jadi yang selamat tuh Islam aja. Waktu Nabi Isa itu naik ke atas langit itu Islam aja, yaitu meneruskan ajaran Nabi Isa, nah, kitab Injilnya. Saking sariknya mereka tuh dua Nabi Isa, saking, bukan sarik, mengagungkannya Nabi Isa, tapi mengagungkan itu kan ada di Injil tuh napa, nanti ada nabi akhir zaman, tandanya ini, tanda awaknya pun dipadahi Maulidi ya. Keluarganya dari keluarga ini, dihapusnya itu. Paham lah? Injil yang sebenarnya tuh dihapusnya. Semua kitab tuh Musa, Jabur itu menandakan semua nanti akan muncul nabi akhir zaman. Gitu. Makanya itulah pembeda Al-Quran dua kitab-kitab nabi yang lainnya atau suhuf-suhuf Ibrahim. Nabi Musa Taurat, Jabur Daud. Itu pembeda semua tuh. Injil, Injil paling terkenal banar ya lah. Makanya ngaran Injil asli itu Injil Barnabas jar. Masih ada di Turki. Diteliti, oh ini diteliti sudah 2100 tahun yang lalu. Artinya Nabi Isa hidup. Kan Masehi itu kan Nabi Isa diangkat, Masehi ngarannya. Urang selain Islam mamadahi itu palsu. Nyeh, kekalahan. Nyata-nyata asli wan de. Nah, inya merasa terhina atau merasa bersalah kah selama ini gawiannya tuh nah. Padahal Nabi Isa. Nah, di situ menyatakan bahasa Injil jua bahwa Nabi Muhammad itu Rasulullah, Nabi akhir zaman. Ada masih di Turki Injil Barnabas, hirang kitabnya. Mungkin itu satu-satunya selamatnya, lainnya dibakarnya adalah. Itulah bedanya. Coba Al-Quran bakar aja. Banyak lagi yang hafal Quran. Ya lah. Nah, itu bedanya Al-Quran pol sama kitab yang lain. Jadi Al-Quran tuh hebatnya Quran lagi. Nah, ini misalnya إذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Kita ganti إذ قال الله يا موسى karena mau orang tahuan semua. Satu ayat pun diubah dia orang tahu. Itu hebatnya Quran. Satu ayat aja diubah, jangankan satu ayat, satu kalimat aja nah. Ubah aja. اذكر نعمته misalnya, nah tahu orang اذكر نعمتي عليك, diubah orang misalnya nah wan dia اذكر نعمتك, ya nah tahu orang. Karena betapa indahnya sudah Quran tiap hurufnya tuh. Bukan indah lagi, maknanya dalam. Satu, bahkan apa, Bismillahirrahmanirrahim aja orang mentafsirkan beberapa kitab. Bismillahirrahmanirrahim aja pula. Belum tafsir basmalah jar. Nah, ada jua orang tafsir Al-Fatihah banyak orang tafsirkan. Apa ikam lihat? Itu betapa dahsyatnya Al-Quran itu ikam. Kalau mau diremehakan, makanya. Makanya berpikir dulu sebelum menghafal Al-Quran tuh, karena Al-Quran itu dalam sebuah kitab tasawuf tuh ini menyumpah kalau yang menghafalnya berbuat maksiat, bapa ikam mengocok, jarna, iya dia, bapa ikam membawa gadis perjalanan, inya pul kan menghafal Quran pul, misalnya pul satu juz, tapi inya pul yang hafal Quran itu dia menggawi maksiat. Nah, nanti Al-Qurannya di dalam hati itu berteriak. Nah, itu, "Bapak, Jangan maksiat. Nah, aku ada dalam hatimu tuh Quran tuh. Makanya Quran tuh melaknat orang yang menghafalnya. Napa? Bermaksiat. Hati-hati kam lah. Nah, beresiko menghafal Quran. Mulia bujur ju mulia Maulid ya. Tetapi kita kan manusia ada hilap lawan dek. Kena apalagi patuh bebaungan banar ada kawa dapat binian lah pula bawa bejalan, bawa bejalan. Biniannya pulang bah beliuran jua. Ada kawa melihat kendaraan bagus, ayo aja. Nah, padahal menghafal Quran bagusnya sudah. Nah, hanya kawa hafal surah-surah pendek aja udah dia. Jangan kulkul dia hafal. Mulai Wadduha tuh nah hafali pula Wadduha kena nyaman jadi imam masa akan datang. Wadduha sampai An-Nas tuh nah. Kada tapi kada, jangan ambil resiko lah menghafal Al-Quran itu. Itu menghafal Quran tuh berarti stop sudah manu binian karena kenalan biasa aja, cuma stop sudah untuk yang ke jauh-jauh lagi. Quran bihimat dihafal, coli bihimat jua tiap hari. Nah, itu pang iya emang was-wasnya itu. Was-wasnya itu emang. Hah? Terbaik ibaratnya tuh, yalah mendingan ini misalnya coli nih, coli, tapi Qurannya surah-surahnya aja nya hafal kan ibaratnya tuh. Laknatnya tuh kadada. Paham lah, cari aman nih kita, cari aman ini bahaya loh, bukannya apa-apa. Orang ahli Quran tuh luar biasa syafaatnya. Lah, nah itu. Tasyfa'u li shahibiha. Insyaallah. Tetapi dalam kitab tasawuf tadi karangan Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani itu dalam kitabnya, Quran itu menyumpah, menyambat kepada orang yang penghafal Quran tetapi maksiat. Baapa ikam bejudi? Banyak loh wan dia, banyak wan dia. Orang menghafal dua juz, lalu menjudi beobat. Lihat, banyak. Inya kenapa ya jadi gitu ya? Misalnya pula kenapa jadi orang menghafal Quran? Inya hafal, inya cuma sekedar hafalan pul, kada sampai ke hati. Kalau sampai ke hati amalan pula ya dingin hati tuh. Maka amalan tuh membimbing ikam kalau sampai ke hati tuh. Kada harapan tersalah ikam. Kada harapan tersalah jalan lah. Kalau amalan tuh sampai ke hati tuh. Kayak apa guru sampai ke hati? Ya rancaki beamalan. Paham lah? Rancaki beamalan. Ikam tuh rancak SMS-an bebinian tuh sampai ke hati lah. Sampai ke hati. Nah, sama beamalan tuh. Paham lo, Pak? Rancak lah kenal sama kawan. Baik itu lakian atau binian, sampai ke hati. Kalau sudah kepatuhan sama guru, sampai ke hati. Paham hati guru nih meraju, paham hati guru tuh senang, paham hati guru tuh sedih. Karena gitu sudah lawas mulazamah ngarannya. Nah, itu ya teh. Beamalan tuh sama aja Quran, maginya Quran nyaman banar Quran gitu, masya Allah. Nyamannya sudah menghafal amma yatasaaluna anin naba'il azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun summa kalla saya'lamun. Saking gemarnya dua surah Amma Maulidi no surah Juhur aja amma yatasaalun. Oh, Maulidi ke masya Allah tuh pang wali. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. Jangan Maulidi, masya Allah. Jar kuitan kok. Jar kuitannya, masya Allah, anakku ini. Masya Allah, terang dah. Kutubu Taluk Selong. Oh, iya. Berubah ya. Apa tadi di pagarnya aja ikam kain kuning ya, andak jadi pagarnya. Begatah tuh, Bang. Apa wan dia anak dua siapa kena binian bahajat aja ikam situ. Bahajat kain kuningnya 10 meter. Jadi kelilingakan rumahnya. Terlindung. Terlindung kain kuning rumahnya aja. Masya Allah. Ih. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى. Masya Allah. وأما من جاءك يسعى apa jar, فأنت له تلهى. كلا إنها تذكرة. Masya Allah. Baca surah aja. Maulidi itu pang. Juz Amma tuh putar-putarnya tuh sembahyang lima waktu tuh. Macam-macam tuh pang. Kulkul tuh kada mainan lagi sudah. Agatan awak uyuh aja tuh hanya dia kulkul keluar. Masya Allah. Uyuh kah, muntung sudah kuyuhan baca dalail lima hatam ya lah sehari. Lima hatam baca kada gampangan. Amalan anu, amalan Habib Husin anu, Habib Husin Thohir ya lah. Yang wali besar tuh. Banyak, pokoknya banyak amalan wali besar semua tuh mereka membaca dalail tuh ada yang tujuh kali sahatam, ya Allah. Paling minimal aja dua kali sahatam. Sehari dua kali sahatam, dua kali hatam dalail. Mereka itu, wah, cocok aja. Luar biasa. Guru Sekumpul sehari dua kali hatam. Guru Sekumpul. Ih, amalan dalail sidin. Kada gampangan. Kita baca Senin akhir itu ngantuk-ngantuk lah ya lah. Apalagi sahataman. Tapi aneh ya teh, sahataman tuh ikam. Napa? Kalau sudah terbiasa baca ikam, dalailnya mengeluarkan karomahnya tersendiri tuh. Bujur nah. Ini misalnya sahataman patuh 2 jam sahatam. Bisa setengah jam beres. Bujur. Inya patuh tiap hari itu baca. Bacanya kayak Pak Guru bersambung kada apa-apa. Bagusnya sekali duduk membaca lah. Sekali duduk khatam, tapi bersambung kada apa-apa. Asa bujur-bujur aja. Cagar sorang uyuh kada matur waktu, kada usah baca. Jangan maambil resiko. Yang nyaman-nyaman aja gini dulu. Itu orang-orang wali besar biasanya. Kita kada salah jua mengamalkan amalan sidin kan. Cuman kan lihat dulu resiko kita. Lah baca kada tapi lancar, lambat pulang ya Allah. Sahataman seminggu kalinya. Kalau sahatam seharinya seminggu sahatam. Bagus jua pulang. Kalau seminggu sahatam baik baca hijibnya aja. Mun dia ada hijib Senin, nah ini hijib Jumat, Jumat baca. Nah, aman, cari aman. Nah itu. Katakan jangan wani hafal Quran lah. Bagus-bagus saja hafal surah yang pendeknya ya, sagan imam. Rahim Sajadah kan, ini kena supan kena bulik. Surah Rahim Sajadah kada tahu. Lawan orang yang bingung saking kada tahunya Rahim Sajadah, sujud sajadah aja kada tahu orang. Banyak nih. Sajadah. Apa ikam sujud jar? Kenapa tiga rakaat jar? Tahu yang sujud sajadah, kada paham. Kada dimuluakan di kampung tu, kada dimuluakannya. Sajadah jali raka'a wa sawarahu wa saqqa sama wa sawara bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Itu bacaannya. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Maulidi imam, masya Allah. Makmumnya kadada. Tapi ya kan malaikat makmumnya ya lah. Jadi kada ada di pandangan zahir kita, ada di pandangan zahirnya. Ya, makmumnya malaikat, masya Allah. Inya kada maharapakan balas kasih manusia aja, maulid ini ya, dihina orang kah, dipuji orang kah, kada apa-apa ya, tetap awaknya kurus gitu jua. Kada berpengaruh awaknya. Nah, kada ngapain ipul aja sama bajunya nanti dua maulid ya. Allah. Kayak apa ikam nambah. Mendingan jua daripada dua si kuropat gitu. Ada manyambat R kasihan. Kuyopat. Kuropat, kuropat. Kuropat ya. Itu kadang itu sunyi tau lah. Jadi pina melengong itu tapi rame. Nah itu. Pengganti pandu. Ya, ya. Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaq. Bahwa adalah ulun mengatakan apa yang tidak ada bagi ulun dengan kebenaran. Khabar laisa bihaq tuh. Wali ditabyin ya. Ulun ni pasti yang ulun katakan tuh benar. Allah hai pasti ulun tuh. Kada wani ulun. In kuntu qultuhu, jika adalah ulun yang mengatakan, faqad alimtahu. Jika ulun mengatakan, ya Allah, hai seperti demikian itu umat ulun yang menyalahgunakan apa masalah ketuhanan tadi. Pian lebih tahu kalau. Nabi Isa mandiri Allah, masya Allah. Berkalam Nabi Isa nanti di akhirat tu Allah. Ta'lamu ma fi nafsi. Pian mengetahui ma ukhfi, apa yang ulun sembunyikan. Fi nafsi, pada diri ulun. Nah, Allah. Allah itu innallaha khabirun bima ta'malun. Allah Ta'ala itu mengetahui. Tafsir khabir napa? Alimun bi bawatinil asya, iyalah. Nah, mengetahui dengan yang di dalam sesuatu, dalam hati itu khabir ngarannya. Nah, makanya Tuhan tu orang dibunguli. Walaupun sebetulnya debu nah ikam baamal pula ketahuan Tuhan, dihitung Allah Ta'ala. Malaikat tukang hitungnya. Kenapa guru jadi malaikat tukang hitung? Maka Allah Ta'ala bersifat kuasa, ya kan? Jawabannya gampang. Tafsir Sawi menjawabkan bahwa itu adalah sebagai apa, kemuliaan bagi kita. Manusia itu tidak bakal kesepian, ada yang menemani, malah malaikat. Nomor dua alasannya lagi, Itu adalah sebagai peringatan bagi kita bahwa ada yang menjaga kita supaya kita hati-hati buat maksiat. Itulah di mana di antaranya hikmah malaikat menjaga kita. Nah, itu, Pol. Jadi kan kita sudah tahu Rokib Atid, Pol. Kalau mau nonton film, nah, melihat nah Rokib, jangan saking bungulnya ditutupi di sini supaya Rokib kada melihat jar. Nah, Jibril dapat. Nih. Nah, Rokib kada melihat, ya Atid kada melihat. Keduanya ditutupinya, baunya bahapal banar. Ya Allah, ada aja. Ih. Orang baju larus ya kah. Hadang nah aku hilap Rokib aja, ya, aku hilap nah. Sudah anu mana sudah nah, anu jaket mana sudah nah. Aku lagi dan oh ya sudah. Sian inya jangan gatar-gatar ya. Gatar-gatar. Nah, إن قلت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Dan aku kada mengetahui apa yang dalam hal Engkau ya Allah. ما تخفيه, apa yang pian sembunyikan, من معلوماتك. إنك أنت علام الغيوب, bahwasanya pian ya Allah, إنك pulang, أنت pulang dibawa, bahwasanya pian ya Allah, علام الغيوب, maha mengetahui, masya Allah, dibawa wajan fa'al bersangatan sigot mubalaghah di nahu. علام الغيوب, bahwasanya pian ya Allah mengetahui apa yang kasat mata. Guyub itu kasat mata, bukan gaib, kasat mata yang tidak ada tadi, yang kita kada melihat, kasat mata ngarannya. Baik itu alam gaib, nah itu, atau itu hati seseorang, guyub, gaib. Nah itu. ما قلت لهم والله أعلم بالصواب. Itu sambung pulang.